Мэндэ амар, хүндэтэ манай харагшад! «Мүнгэн сэргэ» дамжуулгынгаа шэнэхэн дугаар та бүгэдэнэйнгөө анхаралда хүргэхэмнай. Түүхэ төөрихэгүй гэдэгшье һаань, үнгэрһэн үе саг тухай сэнтэй мэдээсэл, түүхэ суглуулан бүридхэхэ гээшэ тон шухала. Хэн нэгэнэй намтар тодорхойлхо гү, үгышье һаа алибаа ушар үйлэ элирүүлхэ гэхэдээ архивтал хандадаг ха юмбди даа. Буряад Уласай архив хуушан монголоор бэшэгдэһэн байжа, мүнөө үеын хүндэ ойлгогдохоор бэшэ болоһон сэнтэй түүхэтэ дансануудые кирилл үзэгтэ оруулха ажал ябуулжа байнхай. Тиигэжэ түрүүлэн Сэлэнгын дүүмын саарһа дансанууд оршуулагдажа байна. Тодорхойгоор Янжима Дармаева хөөрэнэ. Буряад Уласай гүрэнэй архив Уласай соёлой яаманай үүсхэлээр буряад хэлэ сахиха ба хүгжөөхэ программын «Буряад хэлэн дээрэ электронно мэдээсэлэй баялиг бии болголго ба дэмжэлгэ» гэһэн шэглэлэй хэмжээнүүдэй бэелүүлгэдэ тон эдэбхитэйгээр хабаадалсана. 2016–17 онуудһаа эхилжэ, жэл бүхэндэ 300 000 түхэриг энэ хэрэгтэ һомологдодог байна. Буряад Уласай гүрэнэй архив уласай түүхын баялигай дансануудые 17 зуун жэлэй һүүлһөө эхилээд мүнөө саг болотор хадагалжа байдаг. Энэ хадаа 1 миллион гаран дансанууд болоно. Тэдэнэй хубисхалай урда тээхи дансанууд соо 10 гаран мянган дансанууд хуушан монгол бэшэг дээрэ бэшэгдэһэн байна. Олон жэлэй туршада энэ хуушан монгол бэшэг дээрэ бэшэгдэһэн энэ манай энэ дансанууд хадаа оройдоо амандаа уһа булхаһан шэнгил, хүн тэрэнииемнай уншадагшьегүй, уншаха зомнайшье хомор. Энэ байһан дансануудаа, энэ хуушан монгол бэшэг дээрэ бэшээтэй дансануудаа энэ мүнөөнэй буряад хэлэн дээрэ тэрэнээ оршуулжа, тэдэнэ хүнүүдтэ дүтэ болгохо гэжэ хуу тэрэнээ электронно база данных тиимэ юумэ хээд, энэ манай энэ архивай сайт дээрэ, энэ соёлой яаманай тэрэ «Соёл.ру» гэжэ сайт дээрэ хуу гарганабди. Хуушан монгол дээрэ бэшээтэй дансануудые мүнөөнэй буряад хэлэн дээрэ оршуулжа, арад зондоо эли дүтэ болгохо гээшэ Буряад Уласай архивай гол шухала зорилгонуудай нэгэн болоно. Энэ хэрэгтэ тохёолдодог бэрхэшээлнүүдэй нэгэн хадаа монгол бэшэг мэдэхэ, мүнөөнэй буряад хэлэн дээрэ оршуулжа үгэхэ шадабаритай зон хомор. Тиигээдшье буряад хэлэн 18-дахи, 19-дэхи зуун жэлэй буряад хэлэнһээ ондоо. Захиргаануудай дансанууд хадаа, жэшээнь, Сэлэнгын талын дүүмэ гэнэбди. Тэрэ хадаа зургаагаар мянган дансанууд манай энэ архивта хадагалаатай байна. Тэдэнэй, ну, мүн эдэл хэлэхэ болоо хадаа, нэгэл хахадынь гэхэ юм гү даа, нэгэл гурбанай нэгэ гэхэ юм гү, хуушан монгол дээрэ бэшээтэй ха юм. Тиихэдээ энэ ямар олон ехэ юумэ бидэ мэдэнэгүй гээшэбибди. Тиигээд энэ ганса энэ түүхын талаар энэ һонин бэшэ, үшөө тэрэ бэшэгэй талаар һонин ха юм даа. Энэ яажа энэ буряад хэлэмнай энэ 200-гаад жэл соо ямар ондоо болооб, ямараар тиихэ үедэ бэшэдэг байгааб, ямар хэлэн байгаа гээшэб гэжэл ганса энэ хуушан монгол бэшэг лэ үзэхэдөөл энэ манай энэ эрдэмтэд лэ хуу харана ха юм даа. Манда энэ Галина Намагоновна Очирова, Жаргал Баяндалаевич Бадагаров гэдэг оршуулагшанар мандаар хүдэлнэ. Жэл соогоо нэгэл 200-гаад лэ хуудаһа манда оршуулжа үгэдэг лэ даа. Тиихэдээ энэ оршуулһан хуудаһануушье манда, минии һанахада, энэ түүхыншье талаар һайн, энэ бэшэг шудалагшадташье һайн гэжэл һананалби даа. Гүрэнэй архивай электронно мэдээсэлэй база бүридхэлгын ажал үргэлжэлһөөр. База дотор нэн түрүүн электронно маягтай хуушан монгол дээрэ бэшэгдэһэн данса, хажуудань буряад хэлэн дээрэ оршуулга, харин дансын гаршагынь ород хэлэн дээрэ бэшээтэй. Энэ ажал саашадаа улам һайнаар үргэлжэлхэ байһаниинь дамжаггүй.